Kün şerfiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman saatlerde 15:30, bugün Qırım işğaliniñ 823-nci künü ketmekte. Soñki olıp keçken adise-vaqialarnen tanış etmege azırmız. İslâm Terek rayonınıñ Tamğaçı, İzümovka, köyünde namusından keçip öldürilgen Mümine Aliyevanen vedalaşalar. O tünevin aqşam ğayıp oldı, cesetini ise Gruşevka karyerinde tapıldı. 35 yaşlı qadın tükânda satıcı olıp çalışa edi. İşten soñ evine qaytqanda tükân ögünde araba toqtatqan aydavcı köydeşi eken. O qadınnı abırap namusından keçken, soñra öldürip cesetini Gruşevka karyerine barıp taşlağan. Cinayette şeklengenniñ biri Aleksey Gnezdilov yaqalanğan, ekinci cinayetçi saqlana. Olarnı merhumnıñ soy-sopları tükânda olğan kamera yazısınen belgilegenler. Mümine mingen araba nomerası kamerağa tüşken. ATR telekanalı merhumnıñ soy-soplarına öz taziyelerini bildire. Mümine Aliyeva, ей через месяц должно было исполниться 36 лет. Она, в общем-то, вечером вышла с работы, ее подобрала машина. Я просто говорю подобрала, потому что мы не знаем пока, что будет дальше, какие версии. Подобрали или там затолкали, в общем-то, ее, в общем-то, она села на машину, получается, и вот дальше мы знаем то, что мы знаем. При этом человека, вот где-то его там просмотрели камеры наблюдения, узнали кто, нашли и доставили его полиции, сдали его туда. Ну а дальше на все вопросы будут отвечать, видимо, органы следствия. Я думаю, это просто несчастный случай, нехороший случай. Подтекста никакого не вижу. Просто уголовное преступление. Jurnalist Lilâ Bucurovanı işğalci prokuratura hadimleri sanki ekstremizmnen oğraşqanı içün tenbiyeledi. Bucurova bildirgenine köre, siyasiy mabuslarnıñ balalarına destek kösterüv çağıruvını ekstremizm kibi tanığanlar. Bir qaç kün evelsi jurnalist öz Facebook saifesinde Olar episi bizim balalarımız adlı yazısını yerleştirgen edi. Anda o apiste olğan 18 siyasiy mabusnıñ qorantasında olğan balalarğa destek köstermek içün fond teşkil etmege teklif etken edi. Halqara uquq qorçalayıcı teşkilâtı Poklonskayadan Ervin İbragimovnı tapmağa talap ete. Amnesty International teşkilâtı Qırımnıñ işğalci prokurorına mektüp yollağan, anda deral qırsızlanğan Ervin ne yerde olğanını belgilep açıqlamağa kerek olğanını bildirdi. Ervin İbragimovnı mayısnıñ 24-ünde gecesi arabasından qırsızlap belli olmağan tarafqa alıp kettiler. Beş künden berli o aqta iç bir haber yoq. Politsiya ve FSB onıñ qırsızlanuvına alâqası olmağanını bildire. Taqiqat komiteti tek bir qaç kün keçken soñ cinaiy iş açtı. Требую незамедлительно освободить его либо предъявить обвинение в совершении преступления, предусмотренного уголовным правом, и в таком случае без промедления предоставить ему возможность обратиться к адвокату. Kyivde Meclis azaları ve uquq qorçalayıcılar İnsan aqları boyunca Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ kâtip yardımcısı İvan Şimonoviç ile körüştiler. Bunen beraber körüşüvde OONnıñ monitoring missiya azaları da iştirak etti. Körüşüv devamında yarımadada qırımtatarlar rus silâlı quvetleri tarafından basqığa oğrağanları açıqlandı. Şimonoviç OON bu meseleni nazarette tutqanını bildirdi. Körüşüvde ayrıca Meclis yasaq etilgeni muzakere etildi. Kiyevde Qırımnıñ kelecegi adlı halqara forum başlandı. Anda Ukrainanıñ çeşit regionlarından, Türkiye ve Romaniyadan kelgen qırımtatar gençleri iştirak ete. Ayrıca Qırım eyyeti de bar. Yarımadadan kelgen iştirakçiler basqığa oğramasın dep, teşkilâtçılar salonda olğan insanlar videoğa çekilmesine qarşı çıqtı. Eki kün devamında forum iştirakçileri Qırımnı qaytaruv strategiyasını ve azat etilgen soñ olğan problemalarnıñ çezüv yollarını muzakere etecekler. Teşkilâtçılar eminler, böyle muzakere gençlerniñ problemağa olğan baqışını bir yönelişke qoymağa ve yaşlar areketini inkişaf ettire bile. Maybutne Krımu nami всіма розуміється як майбутнє без окупантів. Майбутнє Криму – це повернення Криму до України. Майбутнє Криму – це виключно в розрізі майбутнього кримсько-татарського народу, корінного народу півострову і всіх тих людей, які там сьогодні живуть. Я впевнений, що цими двома днями, які ви будете працювати, ви обговорите питання взаємної праці між собою, співпраці. Обговорити питання, пов'язане з взаємодією з кримсько-татарською діаспорою інших країн. Приехать сегодня из Крыма в Киев – это совсем нелегкая задача, с которой, однако, справились несколько десятков молодых людей. Именно им я хочу выразить свою благодарность за их ну, мужество и за желание находить общую стратегию по возвращению Крыма в Украину. Можно только приветствовать такой, такие форумы для обмена мнениями, но не только для обмена, а тоже для разработки стратегии, как сегодня дальше поступить с Крымом. Сейчас очень большая проблема в том, что крымских татар пытаются расколоть. Тех, которые живут на полуострове, и тех людей, которые выехали с материковой части. И это, мне кажется, стратегия, в том числе и так называемой крымской власти, и стратегия России. И мы должны делать все возможное для того, чтобы сейчас консолидировать крымских татар в первую очередь и как-то их объединить. Потому что вот если все-таки удастся, я уверена в том, что не удастся, но все равно нужно действовать на опережение. Киевде rus apsinde olğan 4 mabuske destek kösterüv aktsiyası keçirildi. Oleg Sentsov, Александр Кольченко, Геннадий Афанасьев ve Александр Черни 2 yıl evelsi yaqalanğan edi. Episini terrorizmde qabaatlap çeşit aps müddetlerini belgilediler. Teşkilâtçılar Gennadiy apske tüşmezden evel çıqarğan resimlerini taqdim ettiler. Bunen beraber istegenler mabuslerge mektüp yaza bildi. Aktivistler ise mabuslerniñ suretlerinen bastırılğan futbolkalarını sattılar, toplanğan paralarını qorantalarına destek köstermek içün yollaycaqlar. Mabuslernen birdemlik aktsiyası iyünniñ 4-üne qadar devam etecek. O da Berlin, Нью-Йорк, Moskva ve Sankt-Peterburgda keçirilecek. Вот у нас здесь есть баннер, на котором написано, что среди них может оказаться каждый, и посередине установлено зеркало. Собственно, оно и символизирует то, что на самом деле большинство из этих ребят, вернее, абсолютно все из этих ребят были задержаны с серьезными нарушениями законодательства, большинство из них пытали. И задержаны они без каких-либо оснований. Поэтому мы пытаемся донести на самом деле мысль, что все, что происходит, это в основном действия России, направленные на пропаганду против Украины, и туда попадают зачастую случайные люди. ATO zonasında vaziyet kerginleşe. Keçken kün devamında cenkâverler 25 kere barışıq vaziyetini bozıp ateş açqanlar. Cumaertesinden bazar kününe keçer gecesi 5 ukrain askeri elâk oldı, 4 yaralandı. Найгарячішою точкою залишається Донецький напрямок, де бойовики 14 разів обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки та шахти Бутівка зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, гранатометів різних систем, а також мінометів калібру 82 та 120 мм. Поблизу Луганського та Новгородського супротивник вів вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та автоматичних гранатометів. На Маріупольському напрямку по позиціям сил АТО поруч Широкино, Гнутово, Павловополя, Комінтернового ворог відкрив вогонь з великокаліберних кулеметів, а згодом долучив міномети калібру 82 та 120 мм. Наші укріплення в районі, що неподалік Докучаєвська та Березового, ввечері противник обстрілював стрілецькою зброєю великокаліберних кулеметів та автоматичних гранатометів. İşğalci akimiyeti Koktebel civarındaki Tınç Buhtağa kirişni sıñırlay. Keçenleri yerli akimiyet vekilleri şlagbaum yerleştirip, arabanen yalığa qadar barmağa yasaq etti. Öz areketlerini sanki tabiatnı saqlamaq içün yapqanlarınen añlatalar. Lâkin sakinlerde olğan malümatqa köre, bu yalını şahsiy kompaniyağa teslim etkenler, o ise bu yerde qurucılıq başlay bile. Tınç Buhta kiyik turistler arasında pek bellidir. Endi ise er bir hızmet içün araba qaldırmaq, çadır tiklemek içün para tölemek kerek olacaqtır. Я инвалид второй группы. Я 10 метров прошел, я задохнулся. Я хочу искупаться, рыбку половить. Я местный житель. Они сейчас будут там застраивать потихонечку, брать деньги с этих объектов. Вот. А деньги эти, естественно, не пойдут никуда. Ни в бюджет поселка, никуда они не пойдут. Пойдут по левым карманам все. Боролись с одними, с другими, сейчас с третьими. Где площадка для машин? Как человек оставит машину здесь? Отдохнет, придет, ни колес, ни машины нет. Сделайте площадку, 500-метровую зону нормальную, площадку. Люди будут отдыхать, платить чужие. Ну не закрывать же так. Здесь надо отметить, что вывоз мусора и вот уборка за э, территорией, это требует как минимум капитальных вложений, не капитальных вложений, финансовых вложений. И вот эти деньги, которые здесь будут получаться, будут опять же сюда же и идти. Кроме того, есть особо охраняемые природные территории, которые не столь популярны у населения, но их также надо содержать, убирать. И эти денежные средства, полученные тут, будут в том числе направляться и туда. Если Это... вот здесь ландшафтный парк, то здесь застройка. Это ведение ну, строительства. Это вот. будет уничтожение полностью всей экологии. Вопрос, Пытаемся это отменить. Это старый украинский генплан, который принят, естественно, с нарушениями. Тогда вообще никто не думал о том, что провести нужно общественное слушание. Ялтада yollarnı tamirlep başladılar, suvnen olğan çuqurlarğa çaqıl tolduralar. Bunı tasdıqlağan videonı yerli bloger Aleksey Vladimiroviç yerleştirdi. O izaatlağanına köre, Qırım işğalinden soñ bu ilk yol tamirlenüvidir. Быстро приезжает вот такая машина, привозит какую-то там щебенку. И на наши ялтинские дороги высыпает вот эту дрянь, которой просто засыпают ямы. Которые будут размыты после первого же дождя. Это же нет смысла, это вкладывание денег просто впустую. Ремонт дороги на неделю. Какой смысл? Максимум через неделю этого покрытия уже не будет, и эта улица снова будет в ямах. Kelecek oquv yılından balalar ana tilinde ders alması içün şimdiden ariza bermek kerektir. İnternette rus tili mekteplerinde oquğan qırımtatar talebeleri ana tilinde ögrenmesi içün ariza nümünesi peyda oldı. Oña köre arizanı mektep müdiri adına eki nushada yazmaq kerektir. Birini yazıp müdirge bermek, ekincisini imzalap isbat olaraq qaldırmaq kerektir. Ana-babalar arizanı bir afta devamında tapşırmaq mecburlar. Bu saatqa soñki haberimiz edi. Nevbetteki yayınlarımıznı keçirmeñiz. Daima ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.